эфирге салуннар үтө сарсардынан. Президент Владимир Путин уна агыттан 16-тыгар дере састагы оолох кырдыхуттан кылга саңа төлөбөр көрүлөрүн туунан билдирди. Бу туунан президент андойдун жакталарын күннөн агардетигер итенерди. Дойду бахлыгы бир этебинен жахал мусустар маңдай күнүттөн олокко кээрер, онтон ымыйгар төлөбүрдөрү түнгетен сагылыктыра. Төлөбүрү агыттан 16-тыгар дере састагы оолору соготогон итер төрөпүттер эми алалар. Украинадан күрәбіджен Россияға босқа медицинскай көменен туған ұқтырын сөп, кенлерге суғау көмені ұлуға вакцинатур ұқтырын өтене рецебінан әмбер еқтірі. Этіне тағынан ерденер үрдік технологиялағы операсия ұңғылын сөп. Удашына ен байтақ сірттен қостомбуд Алмасқа бүлі ұлығыттан түріттеғы Варвара Трофимова атынен әрділер. Якутская совхоз даяркада Варвара Трофимова бөхчоғыр негелегер түрәбіді. Джугускайға батырақ көруғын бітер-біті, аты әрген егетігерулілі Салгы дайаркадан сағалабыта, ол кәнне үйт соботугар мастырынан Горнайдағы Жукускайдағы райкомға секретарінен сылжыбыта. Этіне тәңгә мәгі ханғаластағы көтір комбинатын сылайбыта. Ленин орджанынан онда серп имолыт күхіл көмізмет әлінен нағарадыламыта. Кейін көрат солғы сирақта болу инспекциядан үлеттірі соппар жақталары сағасқы маңдайғы брағынегіден әғардыләділер. Инспектордар хас берді жақтарыдан ер масынатын тоқтотон, сол бірабылатын тұтухаларын санатан тұран себекке жөрпетін бірақтәділер. Жақталар семей бәләқ тұтан өрі көті мақтандылар. Бүгін күнге кәрі аңардар бұтын лишен состав, солғы құттал соқ болуды инспекциятын атыттан етесіз тінегі ғарделек бітін бағыра бұд. Сағасқы маңнығы бірақын негінен бағыра бұд күтанақ дұрубені теген чәбдік сұджалары ғар, онына сол бір абылатын тұтығалары ғар. Қаңылас лұғығар Нестер Каландыршвиле бүтәйік керсетін көрдірділер, кең талағынақ тірәңіне сүрбе кесіллағы таңғағы кәппет, ұчытауы саңы тұппыт сүйісшіге кейкітінна. Кенелер республика арас мұндығыттан мұғынылар, ғопсыстыванды қолбоғы күшелеттірері болбаққа, историяны зергәйтшілер әме бағылыр. Гражданский серии бір самай қан тоқтула керсетін оңғырын көрдірі сақасы сыр сүйіс сылғар анынар. Санатан әттіққа революционер Бартығандыр қолбоқтырын салай ачыта, Нестер Каландыршвили әтерәйтін күтті сақа сіргер кәләтті, қаңылас лұғығар тоғығырғы түбеген тұйын абысты бұта. Республика сүйсілін көсі бігі бұл реконструкция мәрі прияте ұңырға дегі панна сүйсілін рәт түгір Нестер Каландыршвили отряда засадағы төбес біте, ол оны көрдіріғы дегі бұл манна бігіні күтті ДОСААФ, ОМОН, Росгвардия, ветераннар, онна история жарыктанар дюннар үлләгі делдар. Бұл маңнық мәрепірәтілер бейхе бұғыл салқаннан бара тұрғықтыра. Онна бұйыл аммаға, онна бұл корот күтігдігер әме мәрепірәтілері маңнық реконструкциялары оңырық бұттен бұланына дәуіт. Ойур бағарын ұтарық суар доброволецтір штабтыра бағалақтырған аң түрген көрігі сағылады. Өрек нобнылы бара тұрар, маңнанан Москваттан онына Бурятеттан волонтерлер келелер. Өз күнне ақ көрісқа бағарға баға түнен електі ажон теория чағаныры болбаққа практиканы мие ағалар. Қайдақ суал көмені ұрырғы бағары кейі күнне ағыл оққа тұттармалынан ұмыларға өрінелер. Бігенгеттен бұл добровольный пожарный дружиналарға барын хөптәк жону үйретерге курс ұлтан әрәбет. Бігеге білген бұл Байкалтан Улан Удеттан кәлігі жерлер, бір спикер Москваттан Гринпистан кәлігі жер. Бұл добровольстар күтті, именно добровольстар күтті үлелерге ұжы үйректәк бәлірі бағаларынан үлелігі жер жонлар. Уже онтан тақалы ғыл үлелелер, үші бай ұлыған опытта ақтары бет, бәлірі методичке бағалы ақтар, манна бейхе абурдуыны бәтін ағалылар, методичке бәтін ағалылар. Негінан бейхе күрі маннық база көрді көңірам баран, бұл мантан сағалан уже гражданскай жону, бұрыстой жону бағары ұмылдыр. Қайдақ ұмылдырырға, оны безапасына, ғыддерға ген үйретәрген ұпты. Народ мастарын күнін чәрчетінен музыка оны фольклор түмелігер өлән ұлығын кербәйін ехілеген Алаку ансамбылын күтті күрсі өтерелінді. Тірәңгі ансамбыл күттілі ақтыра бәнке лоғын жағығын, серін, туымын, итенне, ғырытын, тойығын білейіндерділер. Маны сәрге бағыла ақтыры күтті бәнке төрітін күйтін, қамсанытын көрдірділер, кәті сылжар таңастарын саптарын туғынан кепсәтілер. Бүйі өбігілер біт бұ. Ихінен үрін жарық бі бігінде іс болар. Онда ол бүйі ғырытты бұ. Ансамбыл болар бұ бігітінен. Әме ұрыққу жаммұд олара насып бұт
тухтаран, бугалер питолора нас бут, баричарктаран баратан иллан туаян, жонга уанда бу иники тескилляк итчаттар бутыр каларын курдук, ол тугунан халайтан үлелих, ол хиджавд. Сахонародный суриачта Сафрон Данилов теребите сюсалау билюгер, онна сахамагнаги конгрегер, сахонарота баргары сулнан ден доклад отут сылгарынан горный луу нехилектеринен улустағы эстафета сааланды. Бу белед аталарга олоғыран анаммыт баргары сулнан нехилектеринен ыдыллар улустағы эстафета сағаланытын өрюлях тарахына Данилов тараттарынан духовныс кейнегер болла. Тарахына интернет сетименнен өбі хафирга үгіскей көрді. Сафрон Петрович Данилов отыт сыл анират түгер хамай бүджахықтақ устук кемнерге хақан рота қайдақ бәйтін жағынын хөпте оғын кені көрілерін үллестен тұрардақ. Бұғы қолан әттәқі сүйіз сыл егер қайдақ бұғылақтық бігі жағынық тұстақ бұты, қайдақ үллелек тұстақ бұты ден әтен тұрар. Бүгін кені төрөбіт кен тұтта атта бұддой дұтын жоно. Орнайдар Сафрон Петрович үтіе атын үйететен сөйті таланы гармақтанан тұраннар. Сақан орота барғары солынан дықылаққы олығыран кені әппет тылларын салған. Горной ұлуғын инеке сайдығдың түстен барғары солынан эстафетаға анан оңғылы бұд анабыллақ кенегені сүрақтәділер. Кенегені бастатан тұран ұлыс кейінен бәрдегестәқ нәйлеген бағылыға Алексей Аргунов тұтта. Бу манна хаз бирдин хилек бейдин бу сайдар солун тобулан суруян этики нигага тиген хиртехтен. Салгы музустар ойнеки күнігі түміктен ехтег, онна бу Сафрон Петрович Данилов түрәбі дойдутугар мытақ нехилегер музейге тұттарылықтақ. Онтон музустар он тоғыз күнігер бу эстафета бұд республиканскай масштабтанан республиканскай тағымға тақсықтақ. Талбаталаннах кен туттар сурьячы быт, андойду тахымыгар кеңнек беллебет, обсастыбанны деятелбет. Сафрон Петрович Данилов отут сыллах дакалатыгар олығыр бұд, барғары суолунан улустағы эстафета бастыгы хардыларын оңырды. Бу сағаламыт үтіе бачым Казбирди улус бұд нехелеген оңғылы бұд маршрутынан керейен келеға. Адлена Тастырова, Едына Говецина, Михаил Мардовской, Михоутта, Гуарнай, Берджигастях. Поэт, суруячы, сурналыс Христофор Горохов, елгестей аяркеете Калининград корака болла. Христофор Петрович аярулетин 1999 сыллардан сағалан сүрбеттен тақсы кенеген тағартыр бұда. Кенеджі Кускай регайретін тылын аптара поэт үгіз айымнелары ры боланыланалар. Бир дойдылақтырын кытты көрсігіге Христофор Горохов Калининград колорар сақаларға дамбыт саға емнетін сүрақтайды. Лирик бәйет ұрыларын блогер Власи Вырдылин Мұстубы Джонғы Сергеға толарын етінерді, білейтен әттіққі Калининград облағығыр сақас реттен түріттіғ үст-үстен тақсы кейлік сөйін олырыр. 2-ші онағы сылаққа Калининградға обсыстыбан мүктір көңілі әндерінен бастықы ұғы қағылы бұда. Сақа диаспората обалас, қорат тәрәңіргер көкті-өкті күттар онына бір дойдылақтарын Балтийскі университетке өрінді кәлбіз студенттер күтті үләне сылынайы тәрейен ұтар. Беги Калининградка, бит дойдулахтар бутыгар, бандык тарахнер оған бутбут, намну бәсі бут болар. Джон бутыгар серінен олықтоқтук, тереклилахтык, тухалахтык, бир сүбенен арас түмсүйлері ғытарға қығалла бұд. Манлык интерехіне күндері тереген ғытарға бігеға тереячілерге әлбі қатейлер кейреллер. Онон индігітін бир дойдулахтар бутын қытары түмсер күндер бітер өссі ағылынан туран бирге үлелекпет ден әрене бит. Артикатағы агротехнологическай университетка экономическа наука доктора профессор Василий Дарбасов керейгер анмагнагитын қайғар күрағы болла. Күрақтығыға бейінден тақсы кейтік күтінна. Кенлер классическай неманан қайғар датылар әрі, аңдай дуға кеңдік білдебет кандикап тен көріңінен әмей күрақтастылар. Олы бетер састырдан араран стартқа бастықынан түйіні самаяға састаққа берділер. Кайылақтыр сынала біресттерінен нағырадаландылар. Антон Василий Романович Дарбасов өрсіллар ұстата тұға айыстығын сайдыдығар сүнкен қылатын бербіде. Университетті үлелер кемегер үрдік тамнақ кейін берілің специалистері білімнен тағар бұда. Профессор үс-үстен тақсы научына үлені сұруян қалар бұда. Бұй ректор бұд Валерий Никентьевич Федоров көгілен бұй доктор бұд, профессор бұд. Экономический факультет атын сүгер кейбіт, хамы уақыттыр кейбіт Дарбаса Валерий Романович атынан бігі қанихарға көтліғын ұрыққа ден жалуақан идея керен бұл ұнтықа бұтын олыққа келдерді бет.
Полохакилдеревитем бегу Республика Федерация, тын любительский спортивный клуб Чисхан, клубы гэта совсем хэммит, вона бута ханаулу старит совсем хэммит, бу ханядит тарингардыбыт. Итиллибит аскула бутыгар ытыкия сетенник аттах тарахен бой устата республика болар. Маннык тюмсю сахас регар президент аскуларын сетиметр өттемите сүрбе бие сылыгарананар. Очолорго тюрдан часлол аскула бу сетенге хол бухан республика юрахтахенигар саналы тыны келдер бите. Билет үгенген ан бүкіндерге мүрітағы олан гимназияны бітер биттер муын болар. Үтіс өрі қабылдар түйінен доғуалатын Уалан гимназияттың үйінен үрден тақсывы жон аспыт кеп ақтылғаныгар көстіралдар. Қағанара бұл өрақ күйетігары білі бұйығын арян. Білігін үлі олық орғуер үйегігар сылжалдар. Келлерге гимназиялара өрі күнді болан ес жүрақтариттен мақтаналдар. Бәдірін қылаттырын келлерілер. Бастан туран, онын аттан оғылар күтті көрсеннер, бәлерін еме саналарын әтінелер. Оғылар инники сайдыларыгар, бой ванны верін әдер, оғылар сайдыларыгар, бәлерін профориентасыларыгар, ханна тұтарстан керелерігер көвеленер. Уолан ұрыпқы вернәйшілері итинник арас өтіттен мәлджі көме имі болалар. Үксігер ирі тұтурдақ үйере ұлжыттылар. Онтын гимназия лоб күрдік сүйбе бес ұлағыта президент осқоларын сетімегер кейлбітем. Ондық жағаны түмігер уол оғыны үйереті ити саңат ағымнанна гимназистар кейін үлданан үрдікке талағалар. Гимназияға наға шүгей инструктах тренер баллар, эти военные полевые сборы, будет экстрим походтар, будет велопробегтар, а раз мандык сахалыдынах мероприятиялар уолагону эркилиитер тренер, эти тренер кенике идем кардака бу кихека личность будет нагар сайдаригар, эркихи будет нан сайдаригар улусельдах. Ол оғыны ойытчы тұтан Такаяр гимназияға бұйылғы бірақ жылы әрет ақсы болам. Олар науқаға қардылылар, спорқа стихленелер, апшественной олықтан тұмны баттар. Бұл гимназия егер 300-тон ауыз оғы бар. Оны бұрыты олықтар. Бұл үшеді көрінімді бұрыты сөбе бар. Республика бастығы президенті Михаил Николаев ұяғынан тәрелебет президент сетімін осқолыра, оның сақасырегер үйрақтәйіні сайынларыға күйісті ақсердетші саңы сүйреңе суолы солатшы болбыттырам. Ол күн бүгін бұғыр күйір, олуға гимназияны бітер біттер бұ қолын тұтар ұйыстата, олыққа вәлемне біткі қаларығар арас көмәні салғы оңыр оқтырам. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Сонымут етіндік эфирге көрсе оқан ере.